wydd yn beth oedd hyd a gwallau dill o gadw'n lan. Fe wydd y mam ei dillad gwaith ac am ei dillad man. Fe wydd y mam ei prydiau yn bwyt ar plat ar ffrwyd. Roedd garat gymron dydd y 1188. Rhyw yn gwell ar chwyngro'r nos a gofal meddig mwy na heb yn peri mwy o los. Fy wydd yn fod y ffyrdd yn wael i deithio'r gadau lwyth. Roedd gerach Gymro'n list yn 1188. Hanes taith Gerallt o gwmpas Cymru o hon. Yn anffodus, mae fe yn Lladin. A sa'n gallu siarad Lladin, ond o'n gallu sgrifennu fe nhw. Wrth gwrs, o'n i bai am y croes gadau, fydde Gerallt ddim wedi meltio mas o drws ffrynt. Beth bynnag, wedi wrthoch chi amdano fe. Wy'n gwybod, o'n i na. Gofie, Gerallt, fi oedd i wase. Roedd yna ffeiriad ac yn wleidydd pwysig, ac roedd ei amdeithio amgylch Cymru i annog pobl i fynd i'r croes gadau. Ond chweld, er mwyn ni, rhaid cael archesgob. Yn well byth, archesgob Caergaint. Enw iawn ar Archesgob Caergaint oedd Baldwin. Roedd y brenin, Harry'r Ail, wedi gofyn iddo fe ddod o hyd i filwyr i ymladd â Saraseniaid. Yn y dwyrain canol! Wrth gwrs, mae angen rhywbeth eich cludo chi ar daith fel hyn. 1188 yw hi. Mae angen stor o fwyd hefyd. Bwyd i Gerallt, bwyd i'r Archesgob, bwyd i'r gwas. Wel, os yn bosib. Felly, bant â ni. O fai syfed. Haibio'r gellu. Ac y byrhonddi. Roedd pobl eisiau mynd i'r croes gadau. Roedd Gerallt yn arweithio. Yn Lladin gan amla. Ac roedd pawb bron am gymryd y groes. Hynny yw, gwisgo arwydd y groes. Dyna fyddwch chi'n neud wrth dyngu llw i fynd ar groes gad i ymladd â Saraseniaid. Yn y dwyrain canol! Roedd e'n fywyd braf yn y fyddin. Cyfle i ddysgu trin yr arfau diweddara. Palantir a gweld y byd. Y byd hwn. O'r nesa. Fe deithio ni drwy dde Cymru i gyd. Gan gymryd y ffordd gloia, er bod y traethau'n creu problemau weithiau. Ond cafodd neb ddolir. Ro'n i'n aros mewn cestyll fel Abertawe. A chydweli. Nai mewn y batau fel Margam. Weithiau, angatrefu pobl cyffredin. Militatsi, Liberatsi, nes i ni gyrraedd ternas tywysog pwysica Cymru. Yr Hisap Gruffydd. Roedd e'n gender i Gerallt. A roedd Gerallt yn siŵr y byddai'r Rhys yn ymuno ar y groes gad. Felly dylai feibion hefyd. Ond roedd e'n well yn nhw ladd ei gilydd na'r Saraseniaid. Yn y dwyrain canol. Fe bregethodd yr Archesgob Baldwin am hir yn hwfod. Fydde pob pechadur yn mynd i fferm yna. Fydde rhai'n llosgu. Eraill yn rhewi. Ac eraill yn cael ei bwyta gan... O, gan fwydon llwglyd. A rhai'n cael ei llifio yn hynner. Roedd pawb yn bechadur, a chan nhw ddim mynd i'r nefoedd heb gymryd y groes. Bydde hyd yn oed lladron a llyfryddion yn cael meddeuant. Am bell waith, roedd angen cyfieithydd ar Baldwin. Chwi bechaduriaid hwlffordd, a'r cyfiniau mor bell a thref Carfyrddin, dewch i lawr! Roedd y lawer eisiau cymryd y groes, ond oedd rai o'r gwragedd ddim eisiau'r gwir fynd.
Cynhydaidd sanctaidd oedd y croes gadau medd y Geralt, a bydd y diw yn cosbi rai oedd yn pyllu mynd. A wir i chi, a noson honno, fe drodd y fenyw yn y gwely a gwasgu'r mab yn fflat. Fe arhoson i yng Nghastell Rhys yn Aberteifi. Der y trefau'n dar y llys. Roedd hebogydd ddefe hyd yn oed. A chasglwr dom. Roedd croeso mawr i gael gan Rhys. Fe gafon ni ddŵr iolchi'n traed. A lle gadw'n harfau. A dath stiward i'n hebrwng i'r naiad fawr i gael bwyd. Roedd pawb yn eistedd yn ôl y drefn. Y pobol pwysica ar bwyd o'r Rhys. Yng nghanol y naiad, roedd tân, heb simnau. Wel, dim ond twll yn y tô. Doedd ddim trydan i gael pryd ni. Ond roedd fi'n i ddal canol Rhys. Yn ôl cyfraith hawl dda, roedd hawl dy fe fwyta brwsio'n bwyd ei arglwydd. Ac hefyd, cnoi pen y ganwyll. Roedd y cyfrithau'n gymleth iawn. Bydd y rhai pobl y hawl ar fantell y brenin, ac eraill y hawl ar facin, na'n eisiau boced y Frenhines. De, trefnodd Rhys adloniant gwych. Roedd yn hoffi cerddoriaeth, a dilyn, na'r crwth, na'r pibgor. Rhys hefyd trefnodd un o'r esteddfodau cyntaf erioed. Roedd pawb yn cytuno nad o'n i erioed wedi clywed ei debyg. Roedd gan Rhys ffwl personol hefyd. A droddodd y bal llys a'i awdlfoliant. Clefyddai cochion, cochion frigyr. Nid eb gwledig gawr salfer, panamig... Amser da, meddyliodd Geralt, i ofyn y Rhys ddangos i ddewrder a mynd i ladd y Saracen. Yn y dwyrain canol. Fydde'r Rhys wedi dwlu mynd, ond allai fi ddim gadael ei wraig annwyl Gwen Llian. Ond gallai feibion fynd serch ni. Cyn hir, roedd yn amser gwely. Doedd neb ar ei ben hunan. Un gwely oedd i bawb, gwely gwellt. Topograffi Iwerddon oedd stori amser gwely Baldwin. Hwn oedd hoff lyfr Geralt. Fe ysgrifennodd e. Canodd a gwarchodwr y gloch, ac roedd yn amser y diffodd y golau. Amser mynd i gysgu. Wedi diwrnod hir a blenedig. Dwyrnod caled iawn. Byddai'r nos yn galed hefyd. Rwy'n ni nofa mynd i gysgu. Doedd dim cloc larwm i gael yng Nghymru roes o'r canol. Ceiliog fydde'n deffro ni yn y bore. Fe godwn ni a brwsio'n dynedd gyda chollen werdd. A rwbio wedyn da chlwtyn gwlân. Roedd hyn yn ei gwneud yn wyn fel Ifori. Yna, roedd ni'n barod i gychwyn ar ein taith. Roedd Geralt a Baldwin am fynd i eglwysu cadeiriol, mynachlogydd ac abatau. Yng Nghymru, roedd na fwy na 20 abati. Roedd ni wedi bod ym Mreordi Llanddewi, abati Margam, mynachlogydd Llandidoch ar eglwys newydd, a'r lle nesaf byddai Ystrad Fflur. Pwy bynnag o chi, yn bereryn na'n genhadwr y sanctaidd, na'n hen ddyn tost, roedd na groeso bob amser mewn y bati. Yn arbennig os oedd archesgob eich... Roedd Geralt yn y ffeiriad, ac yn hoffi ymweld y mynachlogydd. O ffeiriad roedd Geralt wedi dimuno bod erioed. Fe ddysgodd ddallen ysgrifennu mewn mynachlog. A uchelgais mawr oedd bod yn archesgob tuddewi. Ac mewn mynachlog, cafodd ei gyflwyno un o ddiddordebau pennaf, casglu'r degwm. Rhyw fath o dreth oedd y degwm. Roedd rhaid i bawb roi degfed rhan o'i cyflog i'r eglwys, ac fe wnaeth Geralt yn siŵr ei bod nhw'n gwneud. Wrth gwrs, roedd gan wahanol bobl yn symlau gwahanol dros fod y fynach. Dywedodd Geralt wrth ni am ddyn o'r enw Elidir. Oedd yn byw o dan y ddaear gyda'r tylwydeg pan roedd yn ifanc. Nes tyfodd e'n rhy fawr i fyw dyn nhw. Ond cas e siwd, Siom, pan welodd y wyneb y ddaear, fe drodd yn fynach.
Gwedodd Gera stori arall am ddyn yn caru dy. Pisio'n rhaid siopus. Ond roedd hi'n anghenfo blewog. Redodd e bant a dwi'n y fynach. Sa'n fwyodd e chwaith. Wrth gwrs, roedd croeso bob amser i bobl mae'n angen yn y mannach logydd. Roedd Geralt yn dweud llawer o storïau am bobl yn cael amser caled. Fel un gas i glimu mewn cwdyn a'i bwyta gan frogawod. Un oedd yn gaeth wrth biler yn eglwys dewi sant neu farchog. Ysgorodd ar ôl. Roedd Geralt yn meddwl mai cosb gan ddiw oedd hyn. Wrth gwrs, pryd ni, fella'r bobl nesa droi'n gathreiliaid. Roedd na gathreiliaid ac ysbrydion drwg ym mhob man. Dwedai Geralt bod ysbrydaflen yn gallu rwygo'ch dillad. Un ar ôl y llall. Doedd cloi'r drws hyd yn oed ddim yn cadw ysbrydion draw. Pan gyrraeddon ni ystrad ffyr, gath mynach i'n hebrwng ni hi'n ystafelloedd. Hibor stafell fita, hibor llyfrgell, ac hibor lafatoriwm. Weithiau, roedd codi y bati'n cymryd 10 mlynedd ar 20. A dyn nhw ddim wedi gorffen ystrad ffyr to. Roedd y sairi main yn dal i weitho. Roedd y modelau weithiau, a bobl ro'n nabod. Rhys dal oedd yma adeiladu'r fynachlog, a chredau byddai fe'n saff o len y nefoedd. Achor yn ddiolchgar ac yn gwyddio dros dy fe. Roedd gan ystrad ffyr y siar o greiriau sanctaidd. Esgyr yn seintiau pwysig oedd rhain fel arfer, ac fe gredau rhai a gallai'r creiriau wella a fiechydon. Mae'n achor wrth gwrs sy'n cynnal y batau, a maen nhw'n perthyn i bob math o ryddau sanctaidd. Dyma'r brawd Gwilym, ystestersiad yw e, a mae un gwisgo gŵn fach hyfryd, y wiriau gwneud o frethyn cadrym. Diddordeb mawr Gwilym yw adeiladu mynachdai mewn mannau gwlyb ac anifir, rhag iddo gael ei demtio i wneud rhywbeth twp. Dyma'r brawd Alfonso, y carthusiaid yw e, a mae un gwisgo gris ysblennydd o flew a chynfas, angysurus iawn. A'i brif ddiddordebau, a cadw'n dawel, dioddef, a llwgu ei hun i farwolaeth. Benedictiad yw'r brawd Benedict. O, oh, dyma fe, a na'i outfit liwgar wedi o wneud o'r sachlu am cainaf. O, oh, mae'n hoff y wyddio dros y mairw, gwyddio dros y byw, a chani salmau. A'i obaith yw dyfaisio diod feddwl newydd. Sestersiad oedd mynachod ystrad ffyr. Roedd y mynachod yn gweithio'n galed iawn. Yn y caie? Na'i'n helpu ti fewn i'r fynachlog. Roedd y reolau'n gaeth iawn. Pan nad oedd y mynachod yn gweithio, roedd rhaid iddyn nhw weddio neu addoli. Rwy'n yn cynnal offeren, bron bob awr o'r dydd a'r nos. Rwy'n cynnal nos a 2 ar gloch, roedd plygain. Am 6 ar gloch, roedd yr offeren gyffredinol. Am 8 ar gloch ar ôl brecwast, roedd na wasanaeth arall. Ac os ych chi'n cysgu, byddai mynach yn dihuno chi. Gada golau llachar. Ar ôl y brif offeren am 11, byddai pawb yn mynd am ginio. Gan fod pawb yn bwyta gyda'i busedd, wnawn nhw'n golchi eu dwlo na lafatoriwm cyn pob pryd. Ond dim ond tair neu bedair y gwaith y flwyddyn, wnawn nhw'n cymeriad bath. Wrth ni fita, roedd mynach yn darllen o lyfr crefyddol. Roedd rhaid i bawb gadw'n dawel yn ystod y darlleniad.